Mi ná e firi bun, omdat mi be roep op den ouders, den sma fu den a ghetto, taki yere, laten we niet op straat gaan. Maar ja, u si ala san psa, omen vernieling, omen sani psa, want mi seefi be frede dati wan moro erg sani be kan psa. Ma mi gi den skowtu grantangi, a fasi fa den treed op na den sudati, dati sma no kisi mankeri moro furu leki san be kan psa, leki san den sma rigeri. Maar vandaar dat ik van hieruit mi wani taki nanga ala den groepen san be kon a strati anga san no kon a strati ete. Mi wani taki speciaal nanga den ouders. Ouders, kijk wat is gebeurd. Mi no denki taki wan ouders wani taki en pikin mu go du sowan sani, go e verniel tra sma sani. Luku omen wenkri banda booko. Maar van hieruit wil ik een beroep doen na al den sma san be go du den sani si kaba, taki yere, mi e begi unu, den boi fu den ghetto. Meki sma no kon hari u fu go du sani. Luku a san psa so, a leisi san psa psa. Ma tra sani be kan psa. En sma o lasi. U na a jeugd san mus teki abra tamara. Maar als jullie zulke dingen doen, dan wat houden we over voor de jeugd? Den trawan san mus kon a baka, san u o hori gi den abra? Mi e du wan beroep a u tapu taki yere, a sani psa kaba, meki u libi en precies so, meki u no go a strati moro. Ya, want u no sabi san kan psa tamara. Efu i go a strati wan so, u no wani lasi no wan sma. Na unu, na a volk fu unu. En mi nanga president, u no wani dati san mus psa na a volk fu unu toch. Maar jullie moeten ook gehoorzaam zijn. Meki u arki den instructies san kon, a san u go na strati kaba, a lopen uit de hand, u no meki a psa wan tweede leisi, want a tweede leisi no sabi fa u loop af. En mi no wani taki u lasi no wan sma. Ya, want san mi si dape, efu den skowtu no be hori densrefi, kon andere dingen gebeuren. Da den mma san abi den pikin, da luku, want efu i lasi wan pikin fi i, luku fa a sani, mi lasi wan pikin fi mi, a o hati mi yere. En mi nanga president leki fa u sidon ya, u no wani lasi no wan Srananman. Want jullie zijn de toekomst, vooral de jongeren, u wani lei u op bun. Efu wan sani no bun, laten we praten. Ya? U o kon na den ghetto, u o taki nanga unu, ma mi e begi unu, tamara mi yere, ma i kondig actie aan. U no go na strati. U no go moro fu go plunder. Het is niet goed. Want afspraak meki dya nanga skowtu, de politie gaat hard optreden. En te skowtu nanga skowtu treed hard op, i no sabi san kan psa. Vandaar dat mi e begi unu, mi e begi, na begi mi e begi, mi no e gi opdracht, ma mi e begi unu taki yere, meki u gehoorzaam. En vooral a boskopu disi mus go moro na den ouders. Ya, den ouders, meki u taki anga den pikin fu unu, hori den pikin fu unu, taki anga den taki yere, no go. Ya, enke du a Saamaka tongo tu taa hii den sembe be o hoi den mii fu u a osu. U si san ta pasa, taa den soni á nango bunu, u go a sitaati go du den soni di ta du aki, no, skowtu sutu unu, wan soni pasa, no, yu e taa we, skowtu den ta sutu sembe. Ma den ta vernietig sembe soni, mi begi u taa be u fanku den mii fu unu. Be den taa osu, be den be sembe manda den go du ogii ogii soni ku sembe. Ya, u begi unu so, u ta begi den mma ku den tata fu den mii, be u hoi den mii a osu. Fanku den mii taa di soni aki di pasa aki, á musu pasa moo. Ai, u begi unu. Ya, a so seefi mi e begi ala den sama, den busikondee sama. Taki anga den pikin fu wi. Meke a kon taki u o luku san den busikondee sama e du a ini a foto, a sani de á bun. Dati meke mi e begi taki, meke u holi den pikin fu a osu. Mi e begi u baka tide, taki u holi den pikin a osu. Taki anga useefi, taki winsi fa a kondee taanga. Meke na a sani den go taki, den go booko nyanyan wenki teke nyanyan. Den go booko taa sani. Da luku fa a sani ape tan. U begi u baa, taki anga den pikin, meke den holi den a osu. Want a sani di o pasa, u á sabi, i pikin sa go a sitaati go du wan sani, da a á kon a osu moo, da a sani de ná o bun. U á wani en, mi anga a president, u á wani a sani de. U wani taki meke u libi anga vrede a ini a kondee ya so. Ya, a kondee o kon bun. A den pikin wan ya so, a den mu teke a kondee abaa fu tyai go moo faawe. Ma efu u vernietig en, fa u o tyai en go moo faawe? Mi begi u gaantangi, ala den ghetto buurt, ala den buurt seefi. Mi begi te doo a Brokopondo, mi begi doo a Marowijne, mi begi doo na Paramaribo, Pontbuiten, Rangoelanweg, ala den ghetto buurt, mi begi u doo na ala taki u á go. meke wan sama kai u, u á go moo ye baa, mi begi u so. Ala sama mi begi, a ini a nen fu a regering ya so, mi e begi wi. Leke vicepresident, mi e begi u taki, meke u holi u ede koel, meke u á go a sitaati moo. U volg den instructie san gaanlanti o gi, da u wooko so. Mi e gi u gaantangi, en mi howpu dati a oproep di mi du ya so, u teke en ten harte en u holi useefi. Ya, mi e begi u, mi e biibi tu taki u o holi useefi. Ala sama, meke u holi den pikin fu a osu, u taki anga den. Den sama di be wani taki akisi seefi, u luku fa a sani go, a á go bun moo. Da di a sani go bun moo, meke u á du a sani de moo, meke u fika a akisi sani, u gi a regering a kans, meke den tyai a kondee. Mi e gi u gaantangi. Te so fara.